Киев уйдях музейнде ачылган Йылбаш калейдоскопы сергесінде 500-ден зиеді нарат уйынжықларыны топладылар. Мында онлар жиелы версі япылған уникал номинелеріні көрмеге мүмкін. Тышкелетчылар дей, уйынжылар қыларға мұқайтлық нен янышмаға керек. Онларыны неселден неселге берелер, ве қиметлі шей оларақ сақлайлар. Нарат ойынжықларыны елдевамыда сақлайлар. Оларның ади бала ойынжағы или оғаны кебе, яны тәртіпсізлікте табандай атқынларыны көріп, оламасыныз. Бо ойынжылықларыны сақлайлар, неселден неселге берелер. Бо ойынжықлар ем бала, ем бұйықлеріні бірлештіре. Чүнке оларға ем бұйықлер, ем ұфа балалар қуана. Базы ойынжықлар кетчіктен де бұйық бір қаймет ве санаты сердір. Месалі чүн, чехлерінің ұйдырған бұгем жамындан япылған ойынжықлар. Гает назик шейлер, чешет бору чухлар, кучук топус чухлар, бір-бірі или баглана ве ахахатын аджиип шейлерны бейнан хан кетре. Месалі чун богем джаму орекке, еда ахреп шеклінде етілген. Оларны керчек тенде ине, еда нарат уйнжыға олара кулын маға мүмкінеді. Нарат уйнжықларыны бақып чешет мемлекетлерді тарих ве моданын дынештірмелесі огрынмеге мүмкін. Бойледжі советлерден сон қытлақ заманында наратларда холнен ясалған уйнжықларыны көрмеге мүмкінеді. Эсасын картон яда кеваттан. Джам ойынжықларындан баяғы ұчызда олайды. Бұл беселеріні Йылбаш наратының батанында сық көрмеге мүмкінеді. Алманияда. Дрезден кетеген ойынжықларыны картондан ясай. Сонра я алтын, я кумуш боясы или яраштыра еділер. Дрезден шерінде чиханлары ичун селевасы да уйле. Оларға баққанда насыл бір мальзиме олғанына анламаға қайын. Башта инсанлар пластик дей, ама ойынжықларының яшына көргенде 150 йыл мисал ибет пластик олмағанына анлайсын. Дрезден картондан япыла, ама балабандыр. Бекерчіктен де пластмасадан ясалғанына кеби көріне. Сөне наратлар айыры диқатқа ләйық, әнқадеми сойларыны тавух ве ғасты күнінден япа еділер. Копия асыл нұсқадан айырмасын деп, ешіл түске бұялай еділер. Бірінші жан женкі вақтында біле Кайзеров Алманияның әскерлеріне жібеге ғасты күн. Яда картондан япылған Ноэль наратларыны елай еділер. Ені ән ағыр вақытта Ноэльнің мұна бұ тімсәлі, мұна бұ мұқадес байрамының тімсәлі алман әскерінде омақ керекіді. Совет заманының шекелі ойынжылақлары ғайет рахбетлі еді. Бойледжен 20-30 сенелері мейвай ве себзелер береке тімсәлі еді ве көй қожалығы деверіні белгілі еді. Джек вақытында наратта совет аңқларыны көрмеге мүмкін еді. 60 сенелері кәйіна тракетларыны, 80 сенелері наратларында алтын ве кумуш топызлар, тақал ве шанлар асылайды.